Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani kulikonse kumene mukutionera. Ino ndi DPP podcast, program imene timakhala kucheza ndi anthu osiyanasiyana. Lero tikupitirira kucheza ndi Lighton Mangochi. Makamaka tifuna timve kunena kuti anthu amauwa kwambiri kuti APM sakutuluka, pano APM watuluka. Mangochi, mwaswera bwanji? Taswera kanzatu. Taswera. Ife titokoza. Takulandiraninso pano pa podcast. Kuchoka komwe ku Karonga nakuona ni mnali kupalombe huko. Yes. Kung'alula. Yes. Anthu amauwa. Yes. President Afapita Mutharika sakuoneka, sakutuluka, sakupanga chani. Ndi anadadikirani tinazapanga launch manifesto. Yes. Madzulo ake anabwera Panjamba. Yes. Tafotokozani muno kodi chichokeni Panjamba. Zinthu zakhazi kuyenda motani Panjamba nakuona nisoni. Ndinachitira umboni Panjamba msonkhano umene unapasa chikoka kwambiri, ndipo ndinkadandaula ndekha kuti setting ya ma podium sina kale bwino chifukwa chinamtindi chambiri chinali kumbuyo kwa podium ija kapena kuti sanja pachichewa, kutanthauza kuti saini ya utsogoleri wa chikoka inayambira pamene pachi Panjamba kuti APM ndi utsogoleri ndi katundu. Chifukwa mungati muchite compare ndi zinazi zimene zimatokosa dala njuchi kuti uyu sakuoneka, uyu sakutani, ndi zinthu zoti kusadziwa chabe kuyamba njuchi kuti zimaruma. Achimwene Professor Afapita Mutharika ndi katundu womanga ndi mawaya machine. Inetu sinaone chiyambireni pa nkhani ya ndale m'Malawi muno. Mwina nditha kungofanizira ndi chikoka chimene chinali 1993 pamene timaponya voti yoyamba ya democracy mmene Bakiri Muluzi ankakhalira nacho chikoka. Ndiye mukati mupite ku Nsipe mmene zinakhalira kukapereka ulemu kwa mwana wawo Saulos Klaus Chilima. Chinamtindi chimene chinalipo Nangasama nina kuti iyayi atapita kunjamba kujama zanata iyayi kunjamba ndi kwawo Southern Region kono kunadzadza na anthu Pansipe bwanji chikoka chinali ku Nsipe. Ayimene nkusadziwa chabe kuyankhula kotero. Nsipe tu inakomana. Inakomana munthu asanachoke ku Page House. Pansipe panali patadzadza kale. Komanso chidu chimene chinapasa anthu kwambiri kwa profesa. Anapereka mphindi za ulemu kwa maremu. Kenako nkumapitirira waku matanki. Ndiye kunali ntchito kumene kuja kumatanki kuja ndi namba kuona no ineyo azinzanga onena kuti awa amagulitsa magalimoto amapanga chani ali kumene kuja aunjikana achinyamata kumatanki kuja. Imati kuti chimachitika ndi chani mecha ndi ku Central Region ndi ku Lilongwe mukuti chimachitika umecha ndi chani. Ino anthu amene aja zinapangisa kuti tizifunsana toka pano kuti why APM is very popular. Ndi nkhani ya kupeza yankho mwachangu limene anthu otodwa aliona m'Malawi muno since 2020 up to date. Utsogoleri wa Chakwera unali wachinyenga aphunzitsi achakwera osa MCP. Olandi wona ndimvera akwiye koma chilungamo azoti na Comrade Mangochi amangonso achilungamo choka. Achimwene palibe zochita so kuvutika kufusa. It's a matter of compare. Osa business ma middle class akuziwa ti yankola forex latuluka. Yankola forex yatani yapezeka. So tikaona Mose mene waendera kutoka kumene kuja paka Sungu panadzadza na anthu mbea makafika pa agenda kunzuzu sonkhano kumenya kumene kuja. Conclusion imene tinayo ife ndina kuti Professor Afapita Mutharika akuoneka kuti ndi mtsogoleri amene ali ndi chikoka. Nde
tikakhala pansi niyo mukuona ngati kuti kodi Professor Kapinda Mutharika chikoka chimene chichi chikuchokera pati? Anthu ndiwotopa. Utopa ndikunamizidwa. Utopa ndikunamizidwa kwa maminista a MCP. Utopa ndikunamizidwa kwa mwini wake filimu. Dr. Chakwera. Chifukwa bodza ukapsala umene ali nawo pakamwa Chakwera. Ndiwopangidwa bwino mochita kukutiridwa decorated. Bodza limene loro. Tsopano ndi anthu akamachita compare kuno kuti katundu uyu watuluka pangolini. Sana ali wobwebweta ngati mmene amabwebwetera abusawa. EPM wapa desk basugwira ntchito ziyenda bwino economy khale bwino. Unasibati labda vai mundu ujadu pena pake ndi Afunzungu. Professor Adovlo. Afunzungu Ndi Professor Adovlo. Ama kulibiri action. Osati talking. Chizungu cha simple talking. Kungo yangura. Mungu yangura. Ai. Sajane abusa inu za kukanikadi hizi. Asire ni yake. Anthu atoba ndibodza. Anthu atoba ndikunamizidwa kosata. So tinene kuti gulu limene limabwera pamene pajalicha latoba lifuna kusintha. Mwina nkuganiza kuti amalandira ma 2000. Mwina amalandira ma t-shirt. Zipewa. Ai. Woka twada zipasa holiday. Atazipasa ofu. Ndamva kuti anthu itsoka mage anthu anatseka machopa. Utseka ngati mwina kwafa chairman. Kapena kwafa mfumu. Ndikupita ukasonkhana pa matanki. Ndikumadikirira bwana. Azimene anthu anawera kusadya ndikumene sadya karepo. Chifukwa choti akaoneti kuti zoona munthu amanenera kuti ali stretcher uja. Kuphatikizaso mmenemo kuvutika kwa alimi. Alimi apenga. Nkhani ya fodya. Nkhani ya mafuta. Mmene zinthu zikuvutira pa ground sizili bwino. Chilichonse Chakwera wachisandutsa black market. Osati black market yokha kumapezeka so kuti tisana thamangire kumene kufana mafusa kwambiri azinzanga amene amagulisa magalimoto anayi anamubweza moto kwambiri apa game. Kuti nakuona mnapita kwa Professor Kapinda Mutharika. Ukamuona ali banja ali meta muona tu Professor timangoona forex. Nokuse ifeyo tumapezeka kuti iwe ukumbukira ukabwera pa game tumatucheza nawe bwino mwanawe. Tumapezeka kuti ukabwera pa game paja kungonyama kupita South Africa ndikadi kumaka swaiba osafuna sobanga application kuti andifuna forex zoteka pano akuti akapasa maximum 200 bank akapasa 200 yeso ndiwe muntu kuti iwe ndi muntu forex yaso ndakuti wacha kuti ifetire mune yuji timakumbuka kuti mapanga zibwana. I think business yathu inatsala ndi Professor Kapinda Mutharika. Ndipo makamuona timazotika uyu akangobwerera pa 16 September zose a business yathu akubwerera so mmalo mwake nchimake. Chisoni nchakuti kupangiso akapanga apply anthu zikumatengato mwina 3 months asana alipirire galimoto. Tikamakwera maiti data anthu amalongosora kuti yayi zili kumanawi sindizo. Kaya chationa nchana. Ndiye kufambuka kwa Professor. Basi tuntadusaso mmene mulilongo. Anthu amango ndiwevatu khanga ti mwana wa adaditu. Azinzanga ena alimi anazanena kuti lipi pa fetu kuze. Ife nda ku Central Region anthu asamati namize kuti ifeyo asamati namize kuti ife nda MCP. Yes. Ife ndi alimi. Yes. Kuteko mukatona kuti ife tupanga business ndalama ife tinalemera. Tunalemera kwambiri mu ulimi. So kuti ulimi ulemere uyenera kugula mbewu mtengo otsika. Fetereza pa mtengo otsika. So ngati fetereza lali 160,000 mungakwanitse 160 yetu ndi lafure chabe. Lafure kumotika peseke wakweranso kuti mukamfikitse kumene mufuna mungathireko. Muziwerenga 180 fetereza tu logistic mwayiwala ujankati 4,000 nkanthu chimene cha nchibwana ndakaturo. A president ankapanga ndakaturo amakana atu vimiko mumba dzana alikuonera kuti fetereza sana alengeze kulonjeza kulaza kawa 4,000 ati inali kampeni chabe no ika kampeni ya bwanya ankajira onena Dr. Chakwera kunena kuti even anthu amene amapanga fetereza amadziwana nawo ndipo atsimikizira kuti nzoto ndakatulo zake tikuziona zotsatira zake ndiziti lero lino okhaokha kukolana yani ngimeti wawo akuti ayi MCP sinalonjezepo zimenezo
koma mbuya woyo ndi amene amanena maaudio alipo khala ngati kuti ifeyo mwina ndi angonthi sitimva zovuta zake nzotani zimenezi mapeto ake kuvutika kwa alimiku zikupitanso mpaka even kuma civil servants taona ni kantetsa kamene akulandira ndalama ndimabwereza kunena kuti ndalama imene vendor amaenjoyera simakhala ya mchikumbeyoka ndalama imene amaenjoyera vendor throughout ndiyo choka kumalipiro anthu ogwira ntchito mboma. Koma lero lino anthu amene wanda amene akumakupidwa zikwanje akati adandaule salary kuchepa devaluation inafika over 140 kai chiambireni kumangotsitsa tsiku yonse timangoimva mamawa yatsika inflation ite yatsika inflation katundu kukwera yatsika of living. Yes. Now ndimadandaula kuti aziphunzitsi akusurvive banji ifa ena amazani dandaula kuti drama yose ingopita kusako kwenda soko program ina kuti pay as you go akamazoka mphunzitsi tizinena kuti mphunzitsi munthu ofunika kwambiri akupangidwa treat choncho panopa akamamva banja aziphunzitsi akamakhala kwanu kukalonga kwanthu akuti chani mukangofusa zakalonga weka mundira kwira ine pacha ndilibe boda nimaenda pali posi kumalawi kuno poti chicho sana pali posi akuti chani aziphunzitsi akuti chani hano ya phunzitsi mukaona marambe akuenda kwambiri pansika kapena mapepala omangira madzi akuenda kwambiri amene akuchita deal ndi zimenezi ndi aphunzitsiwo kuti achite survive ngati mphunzitsi akuchita survive chifukwa chogulitsa timadzi tomanga kapena marambe muziwe kuti dziko lili pamphambano kutuluka kwa profesa wapereka yankho andi zimene zamudziwe mwina mistake IMCP amene avotera profesa apapa ife tikamanena kuti APM ndi proven leader, we want to return to proven leadership. Ndi zinthu zimene anachita tizinena kuti tungokamba nkhamba kamwa chabe kapena chani yango yapezeka ku Central Region stronghold yawo imene amati ujeni Peter Mutharika akulephera kutuluka chifukwa kuchita mantha kupita Central Region ndi kwacha kwe lero zikusenza kuti Central Region kuli stronghold ya DPP kuposa kuno ku Southern Region zimene zimunaone zikuoneka kunena kuti anthu amadandaula kuti even panopa chimene akufunira kwambiri Professor Peter Mutharika chonena kuti President Chakwera akuoneka kuti zoti katundu akukwera chidwi alibe ndeni mauza anthu kuti usati chidwi alibe ya koma plan ndi solution ndi nzeru zoti apeze kuti chinthu chimayendesedwa bwanji iyeyo alibe. Inu mukuti bwanji pankhani mene zilili apa ine kuti ndiyankhule zambiri zindivuta chifukwa achakwerawo poyambirira adanena kuti ndikalephera 2 years ndisachita design adadziwa mumtima mwawo kuti alibe kuthekera kwa chinthu ichi alipo wina akankandalira kuti akamatsogolera izi akhala akuthandizidwa koma zakhota yani wayang'ana njira wake chimandidandaulitsa ineyo nchonena kuti 5 years tsopano yatha Chakwera akulamulira koma economy panyasi zimene zafikazi nkumanena kuti ankayembekezera kunena kuti adzafunanso vote kwa Malawi amene akwazunza kodi akampatsa 5 years ina yonena kuti akudziwa kuti 2030 sangadzalamulenso dziko ladzalisiya lili kanthu kapena lili msanza ulendo uno tu vote imene ayiona Chakwera mwina ndi ya family koma zotengera mtundu achimwene muyiwale Malawi wasintha Malawi waona zokoma umboni umene wachitika ku Central Region ungoenda pangolini sinudziwa kuti sima ina adiyeka kayo kodi solution itu kwambiri ya anthu aku Central Region ndi ma inputs abwino kind fertilizer ochipa tinazoona zimene zizi amangochimuli apa kunena kuti malemu Professor Bingwa Mutharika mzimu wautse mutendere anamenya kumene kujako almost 67% ya mavoti aku Central Region chifukwa anatsitsa zinthu anabweretsa program ya subsidy fertilizer kumene kuli kuja kwa alimi yes ndimaona kunena kuti
ku central region kwambiri anthu aponya chifukwa kuona kuti fertilizer nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika anali 17,000. Yes. Lero fertilizer 170,000. Dziko lafika povuta. Ndikugwirizana nanu mmene munena kuti panoba Malawi atopa. Sikuliso nkhani yonena kuti alipo defend ku central region titani. Ayi. Mbali imeneyo ine ndimakhala ndi chikhulupiriro nena kuti ndi mmene Professor Arthur Peter Mutharika anagwirira ntchito ndi proven leader. Anthu akufuna tibwerere ku proven leadership because APM is the answer to all the problems that we have and the APM can afford a better economy. Kwambiri timanena kuti Professor Arthur Peter Mutharika is the hope for Malawians. Anthu akumauwa iyayi wokalamba dzaka 85 ndimauza anzanga kuti no, I think mupereka description yalakwika. Yes. Muzinena kuti he is an 85-year-old yes. professor of law yes. from Yale University. Yeah. The Ivy League yes. University. Yes. Mukaifotokoza chocho khani chaisiyana. Yes. Osati kuti muka kuti 85 years. Now according to malamulo kumene amakhalako amati ma judge. Yes. The older the more wiser. Yes. And the more knowledgeable. Yes. Ndekuti yeye being mtu wa malamulo amadzo even ku America Supreme Court judge amafika 90 chakuti yes amene ngono muzoona uzima wigizija amavala zimakhala nsisira ja lawayi kubanga akuti nzeru zimezi so that the older the wiser ndi andasama kuti nakuti iyayi ndi professor wadzaka ndi munthu wadzaka 85 no the professor wa malamulo is an 85-year-old professor of law from Yale University. Yes. Introduction is yambira choncho. Muzaona kuti wina aliyesa kama yangana ayisinda khani. Kuti khani bisakaya kwenda kuti yeah 85 year no. An 85-year-old professor of law. Inu mamona bwanje amene makamaka kuti tikamati statesman fine ndikamani yangana kwambiri APM nabaya mandamo kamlepo ndi makamba kasika khani mwe. Nazada kamlepo mukuziwa. Uyu Professor Arthur Peter Mutharika chimene amanisangalasa ine kwambiri. Machazali munthu ophunzira kwambiri amalandira ndalama zambiri ku America. Koma 1993 asakudzala za kantsogolero dziko linoli kuli kutali kwambiri anampempha kuti abwere andi akamlepo anatuza pano momveka bwino ngati gulu limene apanga naona kuti pa gulu lonse list ya anthu onse amene asankha number 1 anali Professor Arthur Peter Mutharika. That's why analifetizenga number 1. Amen. Professor anabwera kuno as a statesman. Yeah. Munthu pakana panopa even takampempha soka chikena kuti bwana tufuna mupitilizere kuti because you are the hope for Malawi. Yes. Ngani imene ya professor ndikuzichepetsa kwake ndi umuntu wake ndi umoyo wake ndi proven leadership ndi nzeru zimene nazo inu mukaona mumazoona kuti zikumakhala motani. Ine achimwene osakunamizani mawu omati Professor Arthur Peter Mutharika ndi ngaramba oye watani imene ija ndi sanje kaduka. Zimene zichikhala kuti professor ali kumbali ya MCP mawu amene wasibweza kumveka munena ndi chiopsezo chifukwa even achakwera kudziwa kuti Amalawi hope yawo ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye pa zimenezi tipanga bwanji ku damage akapena kupaka matope ndi nkhani yoti akaramba sanga sokolere dziko kodi constitution ikutero sikutero ikulora ndikamaonera mafilimu ambiri kapena pa TV ku America kuja mmene mwanenera kuti anthu akulu ndi amene amakhala majaji kumene kuja ku makoti aku America komanso bwino wankulu ameneyo amabalansa zinthu pochita achinyamata kuachita promote apa akupanga promote gender my gender answer si munthu wamba munthu mukazati mustade bwino muchamutengere mayankhulidwe apakamwa pake mmene amayankhulira pochita articulate zinthu chifukwa my gender answer aja amene amene uja tapeza ndalitso pamene pajatu choice ya Professor Arthur Peter Mutharika imakhala long strategy osati long ora kuika yayi koma ya nthawi yaitali akulingalira mutu ndiye tanthauzo la professor chifukwa choti professor amva zakulira kwa ife Amalawi abala manthukatu ndipo ndi abwera ndi mkokomo kuposa anyamata amene ndi antete koma anzeru zopotoka. Chambire ni ku mbiri ya Malawi from 1994 kala
Malawi ngati ya democracy ndifuna ndingoyikirapo mang'ombe sanapite kunkhani kwa Jane Ansah mmene professor amaganizira. Ndigwirizane nanu kunena kuti Professor Arthur Mutharika mukakhala naye patali simungamumvesese kwambiri. Amene tamuwandikira afe tikumati akauza stage mazati kuma uyuyu nchifukwa kana apita ku Ivy League University kumene kudzako satenga mbwereratu satenga tifetuli ndi ndalama ayi ndimamva choncho amatengera kuti ubongo wako umagwira ntchito osangoti mvwekevweke. Now pambiri ya Malawi kunoko muzaona kuti ndi munthu yekhayo amene anatengapo Nyamata 41 years old kukhala vice president. So nzati amakhulupirira adi Nyamata kwambiri kwake zona tachonga. Chachiwiri akunena kuti no naisapa Nyamata ndiyese azimayi gender. Muona kuti pamene paja wanena kuti ndikuyenda ndi Jane Ansah. Now atasankha Jane Ansah nazanena kuti Professor Pepa pande atimenya kumutu kwini chifukwa chani Jane Ansah anthu amangomuyang'ana kuti ndi Jane Ansah tate ndisakatula kuti Jane Ansah ndi ndani glosary jamukaliyang'ana tikamamaliza kunsakatula Jane Ansah mupezeka kuti tikanchosa professor kunkhazika even ma presidential candidate wose palibe amene ali ndi record yoposa Jane Ansah. Ndi momwemo ndithu mukudziwa ndi momwemo Jane Ansah ndiye khayo amene ali PhD Justice of Appeal kumalawi konse Nzimayi yeka anakhapo atone General Nzimayi oyamba kukhala ndani yeka sikunakhaleko so wina cheya watu bino chanchani uko ma president osiyana kumankhulupirira ikono Professor Peter Mutharika amene no inetu sindinangotenga mbwerera ndatenga Jane Ansah. Now pa Jane Ansah ineyo kuti ndizikhala naye chidi kwambiri tawi tinaitana Jane Ansah tabwere ku parliament. Ndatabwera parliament ife committee ya legal affairs nthawi imene tinanena kuti tikumana nawo 9 koloko nde tinachedwa ma MP program tinayamba 11:15. Nde meeting inayambika chair tamaliza kwa panga address Jane Ansah nada chair mukupitiriza nsonkhano zambiri zolakwika. Kodi miyo mandina kuti ndibwere kuno nthawi yanji chair ananga kuti 9 o'clock ali bwanyi meeting ikuyamba 11 koloko komande nadzo kuti uyu ndi no nonsense very principle anakalipiratu ezimene anakalipiratu sati masewera ma MP tose chete akuti if you knew kuti tikumana 11 o'clock why did you tell me to come here at 9? Exactly. My office is very busy. Mmazolowera kwambiri ino said okay uyu ndi munthu dis dziko linoli likufunika anthu ngati amene ajawa azimayi a discipline achisanzo kutsogoro no nonsense akhale achisanzo kutsogoro kuti zonse zapasizi zizikhala zikuchita mantha chifukwa tikutengera chizolowezi kuno ku Malawi ndi chifukwa dzikoli limatha kupindika anthu a maofesi ndi zibwana kwambiri zimene tipange njira zoti ziti mwina kusankhidwa kwa mayi Jane Ansah kukubwera kumapeto kwa zibwana ziti zimene zikuti zite dziko lizikhala logwira nthawi mukati muone balance imene aichita ya gender ndikuthamanganso kupita kusankhidwa kwa Enoch Chihana ine ndikupereka saluti kwa Professor Arthur Mutharika kunena kuti inuyo a professor you were born genius. That's why anapita kwa Ivy League University amatengera ku genius samango kutenga kuti ya ine ndine wakuti ndi change. Now Achihana makamba nkhani Achihana tibere kumene ine ndakhape ndamuyang'ana Enoch Chihana zakuti uyuso ndi katundu akamati machine amana machine okaoka wani wazichepesi ndunena kuti no ine ndikayang'ana konseko uyuyu akoneka kuti ndi katundu prove leadership ndikagwire naye amene ntchito kwambiri. Chihana mmene wayimira pene paja kuti no northern region tikaitenga APM pa 17-18 September tikamakawumbiritsa Chihana automatically akukhala second vice president kuti tigwire ntchito limodzi kumene kuja kuli zitukuko zina zoti zimavuta alonga Chiweta umene wina wake minister inangokhala ngati nyimbo anapunduka nayo mutu yoti olo nkhaniyo si ukhuza zanse wakalonga chakwera kangopita kumpoto tikuthokoza bwana mwakonza se wakalonga Chiweta koda ukonza mwina kutulo
anati a president akupita sabata ziwiri zapitazo anakamatamata mwina mochotsera manyazi koma ine ndimapsa mtima amene amapanga chiganizo chokuti president akamapita uko ndi azimatamata mapotholes aja ndikulakwisa mtsogoleri sangadziwe kulakwika kwake azipita mmene muja mabama nthawi zina kuchita mwayi kumkweza siyenta chifukwa zimagamoto zopuma zanyachinyachichi tikamayankhula ndunazi zimangotitenga ife ngati manonsense achimwene kukalonga chiweta chikuvutika. Nakuona mutapanga ka video mutajambula ndi tukalonga chiweta kuti yavutika motere. Palipene pakamati pambuta buta na myachi lodge pamene paja tawara imwene mpaka Miramba rainy season mpaka Miramba imapezeka asoza achipongwe anatenga Miramba muujeni nyanja ndizaponya pati pamene paja ana ndikumaweza koma galimoto zaboma zikudusa pati pamene Minister wamati Jacob Hara uyu ochuluka nzeru uyu amadusa amene buja panopo unjika myara ikumabora so matera otopatopa makamuta akamadusa amene buja. Pa nkhani ya Enoch Chihana anthu atengerepo phunziro lanji makamaka nthawi imene amalawi akukumana ndi zinthu zokhoma kuti kodi atsogoleri amene timayenera tizikhala nawo timayenera zikhala atsogoleri otani makamaka kuti kodi akupanga represent interest ya Malawi akuyika interest ya Malawi at their heart. Inu mukuona ngati Enoch Chihana khaidwe lake amalawi akoperepo zotani? Kwa Enoch Chihana ndimatha kucheza naye mene uchezera ndinwa ndinamustada munthu uja muli utsogoleri muli luntha chifukwa moyo wake mmene alili ndi zofuna za Mutharika sizisiyana ayi muzati munthu uja nayenso maphunziro ngokwana kwambiri amene achatu aphunzira ku Russia ku America ku mpaka ku Israel ndiye kukumana combination iyi ya ma PhD amwene Malawi ndi kubwerera sopena pageto yevi panga kandi uchi andiweyamba kusaombera mmanja azakhala chakwera kuti utsogolera mafuna Malawi uja ndikuti kudeko nawo kumali kakufuna zingwacho mwina poti makhala yaiwo muntima oyamba uvotera Mutharika akakhala chakwera zindichoka. Yes sininkazo jani ayi zinthu completely worse koma kuvomereza ndikumene kukutani kukuvuta apita Mutharika ndi achangu povomereza zinthu naona that's why mena kuti ndi statesman anthu anena kuti situ kufuna sana limbaya zotu kukane anaona ndakusiya lero anthu achaona kuti takwera kutonesa zinzopi ngoma tamanga soka statesman kuti chonde bwana kuchita kagwada atu anthu anakagwada nani naso ine muno kuti ineyo ndinakakana kuti sindikufuna yeah professor is a statesman wabwera no mavuto amene ali munomo ndita amange fix ndine and when you hope proof enough kuna kuti that's the only hope for ya Malawians ndi imene hii professor atapita Mutharika combination yake gen answer combination ya Enoch Chihana ine ndikuchita kuona kumpoto kuja kuti chitukuko chikubwera chambwembwembwe chifukwa bwino wa professor asapita Mutharika sama konda zobwebweta ndinanena asipoyamba pachi mukati mpite muzimba muja kosa kumombera uko misero anapanga kale ground level inachitidwa kale ndikuti chisale pamene paja ndingani yongo kamalizitsa komanso tikapita ku economy ndikukhulupirira kuti sikukhalanso mbwerera ngati izi pangani ya forex ikudikiratu ali mawindo ali ndi zitseko zimene zikungodikira kutsekulidwa kuti forex yambe kutani kubwera akangomva kuti talumbisa kuno bwino sipazataso myezi itatu mawiki ungoni musaona kuti katundu uja ndi kuti akuziwa kuti mmene kuti anyamata ina nathamangira amanga magalimo nawo kuti forex ndi now muone nkhani makamba economy kunena kuti nthawi ya APM inflation inali single digit interest rate yotsika kwambiri almost 11 if not 12%. Zinthu zimene zimapanga kuti chuma cha dziko chizenda bwino. Cost of living kakhalidwe ka anthu
lero gadi akulandira 70,000 nthawi ya APM gadi amalandira 35,000 chimanga thumba lili pa 5,000 amata kugula thumba limodzi la chimanga myezi itatu folo udajesa pakhomo pake kusandika chenji kuti alipire renti pano gadi sangapange chibwana chogula thumba la chimanga fadesalo yose khayatatu apinyolisa sapato ndikuti nanga renti alipira bwanji apinyolisa sapato nanga jiwa akagula bwanji cost of living kumala kuno anthu akukhala ndi njala sakudya katatu tikawerengesera mtengo wa sugar now chimene chikuopsa kwambiri amalawi ino ayamba kumazolowera zinthu zosayenera kuti zizizolowera yes kwambiri muona kuti sugar amene akusowa 2 akudula siyandi nthawi ya professor 3 kuti umpeze sugar umakakhala panzere komanso akuuza kuti ukhoza kugula sugar paketi imodzi yokha now fertilizer kuti umpeze ukhale panzere cement amene kuti umpeze ukhale panzere fuel amene kuti umpeze ukhale panzere kodi zimetikaninapepa kuti economy ikuyenda bwanji nanena kuti economy tikapanga compare economy ya pano ndi economy ya APM zinthu zikuyenda bwanji zinthu zavuta komanso yankho lapezeka Peter APM is the answer pamene chinene apa nchakuti asilikaliwa MDF house allowance yawo anachosera ma juniors APM akuti ndikubwezeresa ziti mauniform a polisi kapena even MDF 5 years yose sana kulidweko APM akuti choyamba ndichiti ndiye chani chimene chapangisa anthu kuti APM is the answer kuyambira pa 22 September secondary za fees mutani manebu chilichonse 90,000 ya manebu ya ibana titani ma 27 kuti 37,000 ukuchani anthu a professor akuti no actually chimyandisangalasa nena kuti ndikhala ndi vuto ndi kholo limene silitumiza mwana ku school akuyenera alandire chilango usati masewe mwana alese aphunzire fatale kato school kuti khali yatu 100% ya ulere now professor akunena momveka bwino tikhoza kucheza mpaka na kalekale mwina timalize modele kunena kuti professor akunena momveka bwino kunena kuti kulamula boma si kwa ntumbidwa iyayi kulamula boma kumafunika mabigi akuluakulu professor Arthur Peter Mutharika ndamene akunesa kunena kuti ndiye kaya amene ali ndi kutekera Professor Arthur Peter Mutharika is the hope for Malawians. Professor Arthur Peter Mutharika has the answer for all the problems that we are going through as Malawians. Professor Arthur Peter Mutharika is the answer. Professor Arthur Peter Mutharika can afford to bring back the economy in good shape, the shape that we were in 2020 before this mess. Yes. Munali ndine mkonzi wanu ndi mulutsi noyo lipipa nali ndi kucheza ndi mbale wanga Lighton Mangochi ndikuyamikira kwambiri kuti anthu abodza lawo lonso kulika pa mtunda nakono napita kuphalombe mafotokoza kwazungulira kwambiri akutsogolo kuno tiona kuti munthu oneze kuti bodza la anthu andodani kuma pa 16 September mwa tikavote mosamala tikavote kuti kuyambira pa 17-18 September Professor Arthur Peter Mutharika abwere azachose nyasi zonse zimene zinalipo economy ibwerere m'malo mwake. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.